Kak, tolong ambe akang daun pisang aku, Uti. Daun? Iyo. Oh iyo, ada yang renda-renda di belakang. Jangan ambe yang renda-renda, tidak gaga depe daun, ambe yang di tinggi-tinggi itu. Mama Putri, eh. Ada pisang yang pendek-pendek, dia suruh panjat yang tinggi. Kiapa tu, Pak Guru? Ambe daun pisang. Kiapa mo panjat pisang yang tinggi? Ada yang rendah. So itu, eh, ada yang pendek, Mama Putri suruh ambe yang tinggi-tinggi.